Una know me normally. I no dey carry my family matter come this social media. For me to bring my wife come social media, meaning say I don too tolerate. I can't continue to bear rubbish in my house. That is why I quickly cry out. Make something no go happen to me. Na the same una come dey talk say, "Comedian Gbovo, why you no speak out?" Now I don speak out my anger, I don speak out my pains. Say the way this woman take dey treat me for this house is unlawful. She dey disgrace me time without number. She still carry my matter come this social media, come rubbish me, call me all sorts of name. This na woman wey I put for house, wey I dey take care of. Person wey be say I put for hair like gala. At the end of the day, you get mind dey insult me before the people. Now una dey tell me say make I keep quiet. I dey receive so many messages. I dey receive so many calls. The person wey una say make I overlook the way she take dey do things, she still dey continuously dey pour many insult for my body. You come dey expect say make I keep quiet. Keep quiet for wetin? I be Esama. I no dey take any rubbish. I don already tell her. I don call her dad. Make dem come carry her comot. Because if I take drastic action, oh, wetin I go do, eh? Oh, wetin I go do dey my mind. Wetin I go do dey my mind. Shebi una see her now. She still come my video. She come my video now wey I dey do. Come dey call me stupid man. See as she hold stick. She wan use stick on me. Me. No wahala. Shebi wetin you dey find, you go see am. Wetin you dey find? I no fit do anything. Una dey see her. Who tell you say make you come stop my video? You made the video just now, you posted it on Facebook to rubbish my name. No wahala. Then I said, leave my house. Na I talk. I said, leave my house. Is it a crime? Na you go leave this house. Na me go leave this house. No, then me and you go know who dey pay for this house. We go know. We go know dey pay for this house. Make una tell her. Who know say know her? Who know say know her? Send message to her now. Because if I take drastic action, you fit go land for hospital. You fit go land for hospital. I dey tell you now. Go inside. Wetin concern you concern my video? Wetin concern you concern my video? I be useless man. Oya, you leave useless man alone. Leave useless man alone. No wahala. Na person wey send you go hospital na you dey find, abi? You no just fit. I no fit. You no just fit. Eh, you comot na. You no just fit. Comot dey go your own. See your property. I don already put your property for outside. I say dey go, see am. You are a Sit down. Dey go. I don already tell you. Eh, see am. See your property, dey go. Foolish man. Eh, na foolish man. You see how e dey insult me for where I dey. Later now people come dey tell me say make I overlook this. Una go overlook this one. Yes. Carry your luggage. See am. I don throway all those things. See am. See your bag. Everything dey here. See am. See am. Everything dey here. Eh, dey go your this thing. See am. See your property. See am we. You go. I don tell. Go. I don throway your property. Make dem come carry you comot. Eh, make dem come carry you comot. This I call you come take rubbish. This I be man wey dem dey control. You no fit control me for my house. Na me be the man, and I must do as a man. You no fit control me. This I be that kind useless person wey dem dey control for house. Make anybody tell me say don't do. Your wife go do you like that. Your wife go do you like that. For do this one, the coco dey fight me because I no wan lay my hand on her. Wetin dey find, you go see am. No, but wetin dey find, you go see am o. You go see wetin dey find. You go see wetin dey find. You go see wetin dey find. Never know me. As you don't know the stuff that I'm made of. No wahala. Na because of una make me dey keep quiet since. Anything wey she see, she go bear am. Make I comot for online first.